Hello mga kabukis! This is Mama Ann! This is Aya Jadur! Saya! This is Baby Jude! Where? Where? Papa. Look at the sun mga kabukis! Asa? Where's the sun? Oh my... Yes, for today's vlog mga kabukids, mag-timelapse ta mga kabukids sa sunset mga kabukids. Ganindot kayo mga kabukids. Enjoy watching! Yes mga kabukids, good evening mga kabukids. Humanami og timelapse mga kabukids. So, anolod na may mga kabukids kay ngiob na mga kabukids. Dili na ta magpaabot og mga ngiob jud nga kanang wa nagi kuan makita no clouds no. Kahayag sa clouds no, sa sky rather. So manulod dami makabukis diri sa tindahan. So I guess diri na may kutob mga kabukid. So here, catch here. Diri na may kutob mga kabukids. This is Mama Ann, this is Aya Jan, and our bunso mga kabukids is natulog mga kabukids. So hanggang sa susunod mga kabukids. I made it! You made it. Bugat kay ka hanggang sa susunod. Bye! Bye, yes! Bye, yes! Bye, yes! Buyers! Nalod kami.